Улуу кырдьаҕас эдьиийбэр Өлүөнэ эбэбэр күндүлүүбүн диэн маннык ууруллар доҕоттор. Киһи уус-уран тыллаах бары буолбатахтар. Но киһи бэйэтин сүрэҕиттэн көрдөһөр буоллаҕына, этиэххэ сөп маннык диэн. Улуу кырдьаҕас эдьиийим Өлүөнэ эбэбин мин диэки ханьыан кур. Уһун суох баттах Долгуннаргын аргыналлаан илин диэки ыһаҥҥын, үрүҥ хараххынан мин диэки көрөн, чуор кулгааххынан чорботоҥҥун, мин диэки ханьыһаҥҥын, этэр тылбар сүгүрүйэҥҥин, эпэр тылбар күүс-көмө буол диэн. Эйиэхэ мин бүгүн кэллим бу норуотум аатыттан, Улуу Өлүөнэ эбэм кырдьаҕас эдьиийбиттэн, үрүҥ хатырыктаах балыккынан норуоппун күндүлээҥҥин. Киэҥ эйгэҕэ тахсар ыы таххар балыгын эһиилги да өттүгэр өссө да быйаннаах, быйан бултаах, сүүрэр-көтөр кынаттардаах айыыһыттарын өссө да сүгүрүйэн тахса иитиллэн улаата турдуннар диэн. Ол онно этим бу үрүҥ бурдук алаадьыбыттан сыалаах умунуохтаах арыыбыттан умунуохтанан мин ытыспыттан ылаҥҥын Улуу кырдьаҕас эдьиийбэр ытыспыттан уунаммын, киэҥ эйгэлээх айыыһыппар ис сүрэхпиттэн ууран, бу күммүн кэлэҥҥин уруйдаа, айхаллаа, тахсар күммэр өссө даҕаны күүс-көмө буол, норуотум биир эйгэҕэ таххар норуоппун бэттэх ханьыһыннаран, бу күн улахан эдьиийим тахсан турар күнүм сырдыгар, киэҥ халлааммар сүгүрүйэр айыыһыппар бэттэх көрүҥ этэр тылбар күүс-көмө буолуҥ. Улуу Өлүөнэ эбэбэр мин диэки көрбүккэр айыы дьоммуттан, сэргэмиттэн, айыыларбыттан көрдөһүүлээх тыал охсор айыы былыкка сүгүрүйэр. Салгын охсор тылын күүһүгэр айыыппар эн диэки көрөммүн. Арҕаа диэки хайыһабар үөһээттэн күнүм көрөн турара, айылҕа модьургаан, лабаалара араас өҥүнэн кылабачыйан көстөрө, киэҥ эйгэлээх кыраһыабай дьон буола турун улаатан. Улуу Өлүөнэ эбэм курдук уһун үйэлээх дьон буолуҥ. Ийэ буор курдук киһи санаатыттан өйөнөн сылаас эйгэни, салгын куутугар кубулуйан санаабыт өссө да бөҕөргөтө турдун, олохпут суола киэҥ халлаан курдук, куйаарын курдук ыраас эйгэлээх улахан мындыр дьоннор буолуохтаахтар. Итинник этиллэр доҕоттор.